Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ahmad Yasir, NIM 2509661045. Kali ini saya akan menjelaskan tentang profil Kiai Haji Ahmad Muzaki Syah, di mana beliau ini merupakan pendiri sekaligus pengasuh Pondok Pesantren Al-Qadiri 1 Jember. Beliau lahir di Desa Kedawung, Kecamatan Patrang, Kabupaten Jember, yang mana beliau lahir bertepatan pada hari Ahad Manis atau hari Ahad Legi pada tanggal 9 Agustus tahun 1948. Ayah beliau yang bernama Kiai Haji Ahmad Syah dan juga ibunda beliau yang bernama Nyai Hajah Fatimatus Zahra binti Kiai Haji Syadili, yang mana beliau mempunyai saudara yang pertama yaitu Kiai Haji Mahalli, dan beliau sendiri Kiai Haji Ahmad Muzaki Syah, dan yang ketiga yaitu Kiai Haji Mahsun, dan yang keempat Nyai Taifun, dan yang terakhir yaitu Kiai Yazid. Berawal dari ayahanda beliau yakni Kiai Haji Syah, yang mana ayahanda beliau itu dulunya mondok di sebuah pesantren di Jember, yakni Pondok Pesantren Al-Wafa Tempurjo, yang mana pada waktu itu beliau di daerah Kedawung, Kiai Syah punya teman di Desa Kedawung yang bernama Mu'rob, dan di dekat rumah Mu'rob ada sebuah musola, yang mana musola tersebut merupakan musola punyanya Kiai Syadili, yakni ayahanda daripada ibunda Kiai Haji Ahmad Muzaki Syah, yakni Nyai Hajah Fatimatus Zahra. Kiai Haji Ahmad Syah ini waktu itu sering berdiskusi dengan beliau, ini Kiai Syadili, yang mana akhirnya karena dari saking seringnya berdiskusi dengan Kiai Syadili, maka Kiai Syadili lama kelamaan itu kesambuk kepada Kiai Syah ini. Bahkan Kiai Syah ini seringkali diminta untuk menjadi pengganti beliau, Kiai Haji Syadili. Dan beliau dalam waktu singkat atau dalam singkat waktu, akhirnya Kiai Syah ini dijadikan menantu oleh Kiai Haji Syadili, diminta menjadi menantu oleh Kiai Syadili, yang mana Kiai Syah itu pada waktu itu berumur sekitar 33 tahun, dan juga beliau ini kurang lebih di Al-Wafa itu sekitar 23 tahun. Jadi mondoknya Kiai Syah ini di Tempurjo
kurang lebih sekitar 23 tahun. Dan ketika itu, pada saat Kiai Syaha ini menikahi putra Kiai Syadili, yakni Nyai Hajah Fatimatus Zahra, beliau Nyai Hajah Fatimatus Zahra itu masih berumur 13 tahun. Jadi waktu pernikahan beliau Kiai Haji Syaha dan juga Nyai Fatimatus Zahra, Kiai Syaha berumur 33 tahun, sedangkan Nyai Hajah Fatimatus Zahra itu masih berumur 13 tahun. Dan selang beberapa waktu, kurang lebih sekitar 1 tahun dari pernikahan beliau, Kiai Haji Syadili itu wafat. Jadi dari pernikahan Kiai Haji Syaha dan juga Nyai Hajah Fatimatus Zahra kurang lebih sekitar 1 tahun, Kiai Haji Syadili itu wafat. Lalu dilanjutkan oleh Kiai Haji Syaha dan digantikan oleh Kiai Haji Syaha. Dan waktu itu juga Kiai Haji Syaha itu merupakan seorang yang zuhud, tawadhu, dan juga alama. Bahkan dalam sebuah cerita atau biografi itu disebutkan bahwasanya beliau ini mempunyai sebuah kedikjayaan, akan tetapi beliau itu memilih untuk menguburnya di dalam tanah. Karena apa? Karena beliau itu ingin menghadiahkan ilmu tersebut untuk putranya. Dan juga setelah Kiai Haji Ahmad Muzaki lahir, ibunda beliau Nyai Hajah Fatimatus Zahra itu bermimpi, dan waktu itu bermimpi pada kurang lebih sekitar jam 2 malam. Mimpinya apa? Mimpinya itu bahwasannya beliau Kiai Haji Ahmad Muzaki ini menaiki sedang membetulkan gerbang para wali yang hampir roboh. Jadi ibunda Kiai Haji Ahmad Muzaki ini bermimpi bahwasanya Kiai Muzaki ini sedang naik ke langit keempat. Untuk apa? Untuk membenarkan gerbang para wali yang sudah hampir roboh. Dan beliau, ibunda daripada Kiai Haji Ahmad Muzaki itu, lantas berteriak sambil mengatakan, "Muzaki turun." Jadi ketika sudah lahir, Kiai Haji Ahmad Muzaki ini sudah lahir, ternyata ibunda beliau sudah bermimpi hal-hal yang luar biasa, yang di luar nalar kita, yakni beliau Kiai Haji Ahmad Muzaki itu naik ke langit keempat untuk membenarkan gerbang-gerbang para wali yang roboh. Jadi profil singkat daripada Kiai Haji Ahmad Muzaki Syekh itu sendiri
sudah dijelaskan dari awal, dari kelahiran beliau, dari saudara-saudara beliau, dan juga ayahanda dan juga ibunda beliau sudah dijelaskan. Mungkin cukup sekian dari saya. Apabila ada salah tutur kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.